أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukrillah, kita kembali dikumpulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala di majelis ini, di tempat ini yang mana mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mengampuni akan segala dosa dan kesalahan kita, dosa kedua orang tua kita, jiran tetangga kita. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kita keselamatan, kesehatan, keafiatan dan dipanjangkannya umur kita dalam beribadah kepadanya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kita keselamatan di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid darain amin. Pasal yang pertama, adab hamba kepada Tuhannya, bermula setelah si hamba mengenal pada Tuhan Rabbul Alamin dengan segala sifatnya yang wajib daripadanya itu, bahwasanya Allah Ta'ala amat mengetahui dan amat melihat dan amat mendengar, dan bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala berjanji memberi surga kepada hambanya yang mengerjakan perintahnya lagi menjauhi larangan-larangan. Jadi kita masuki pasal yang pertama, yang mana dalam pasal pertama ini adalah adab seseorang hamba kepada Tuhannya. Jadi ketika kita ini manusia, yang mana kita ini dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala hamba, lalu kita jadikan kita ini sabujuran hamba. Jangan kadang-kadang kita manusia, Allah Ta'ala Tuhan kita, cuma kita pun kadang-kadang mengaku Tuhan juga. Maksudnya apa? Merasa beisian, beisian kehendak, beisian sesuatu benda dan sebagainya. Berarti ngarannya kada hamba, karena hamba itu barataan yang dimilikinya, barataan yang ada lawaninya, bahkan dirinya pun ampun Allah Ta'ala. Macam itu. Itulah seorang hamba. Jadi ada hamba kepada adab hamba kepada Tuhannya. Nah, ini berarti hubungan lawan Tuhan. Karena ada ulama mengatakan, kita ini ada hak-hak yang perlu dikerjakan. Pertama, hubungan lawan Allah Ta'ala. Yang kedua, hubungan lawan diri sendiri. Yang ketiga, hubungan lawan manusia, makhluknya Allah. Nah, tiga macam. Jadi tiga macam ini yang perlu kita jaga. Lawan Allah Ta'ala macam apa? Sudah bujurah kita ini menyembah lawan Tuhan, sudah bujurah kita ini mengerja perintahnya, sudah bujurah kita ini menjauhi larangannya. Itu yang kita jaga, hubungan kita lawan Allah Ta'ala. Kemudian hubungan kita apa? Lawan diri sendiri.
Inggih, sudah bujurah kita ini napa menggunakan awak kita sagan beribadah kepada Allah atau mengerja maksiat kepada Allah. Nah itu hak kita lawan diri kita. Karena diri kita ini barataan itu adalah ngarannya amanah. Diri kita ini barataan adalah amanah dari Allah yang harus kita jaga. Nah jadi kita hubungan bukan Allah Ta'ala sudah. Kemudian diri kita seorang pun harus kita jaga juga. Kenapa dijaganya? Daripada gawian ibadah, menjaganya menjauhi daripada gawian maksiat kepada Allah. Karena apa garang? Karena kita diperintahkan kita ini menjaga diri kita. Apa nang ada lawan kita, inggih harta, inggih atau nang di badan kita, mata, hidung, talingnya, tangan, itu barataan amanah yang harus dijaga. Dua. Kemudian yang ketiga hak kita napa? Lawan makhluk, lawan manusia. Nah, yalah inggih terlebih-lebih napa? Kawitan. Terlebih-lebih napa nang orang manusia tadi? Paguruan. Terlebih-lebih lagi napa? Orang yang lebih tua daripada kita. Nah, itu lebih lagi itu hak-haknya. Banyak benar kita kawitan, hak kita lawan kawitan banyak benar, ya kah? Nah cara ringkasnya jangan sampai kita menyakiti badan dan hati mereka. Hak kita lawan paguruan guru-guru kita banyak benar. Di antaranya apa? Kita harus maasi, kita harus taat lawan papadahnya, ya kah? Jangan sampai kita melawan kehendaknya pun ngarannya taat juga lawan paguruan. Hak lawan yang lebih tua daripada kita banyak benar juga. Di antaranya apa? Bila mana orang yang lebih tua daripada kita, baik nisbah ilmunya, baik nisbah umurnya, maka kita pun wajib menghormati mereka. Itu contoh lah. Jadi kita ada hubungan yang perlu kita jaga ketika hidup. Pertama hubungan dengan Allah. Apa kemudian apa diri kita sendiri. Yang ketiga ada hubungan dengan makhluk, terutama manusia, kuitan, terutama benar paguruan, terutama benar orang lebih tua dari dan lain-lainnya barataan. Nah, itu hubungan kita. Nah, kemudian yang dibahas di sini dulu adalah hubungan kita kepada Allah, adab kita hamba kepada Tuhannya. Bermula kata beliau, setelah si hamba nang bujur nih mengenal pada Tuhan Rabbul Alamin dengan segala sifatnya. Nah berarti kita dianggap sidin dulu inggih sudah tahu kenal dengan sifat-sifatnya Allah, atau disambar sidin kita ini sudah mengaji ilmu tauhid ya? Karena mengenal sifat-sifatnya Allah itu ada di dalam pelajaran ilmu tauhid. Sifat 20 ya kan? Ingin yang lawan-lawanannya adalah ilmu tauhid. Nah, lalu jadi si hamba yang sudah mengenal Tuhan Rabbul Alamin dengan segala sifat-sifatnya yang wajib. Inggih, yang daripada itu bahwasanya di antaranya apa? Allah Taala amat mengetahui. Arti amat itu apa? Paling mengetahui Allah. Ya inggih yang maha mengetahui, inggih yang amat mengetahui adalah Allah Ta'ala. Yang amat melihat Allah Ta'ala, yang amat mendengar Allah Ta'ala. Nah tahu kita barataan. Kenapa garang? Karena kita dianggap sudah mempelajari ilmu tauhid. Nah memang sudah kita alhamdulillah sudah mengaji kita dalam ilmu tauhid. Ada ngarnya sifat-sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala. Di antaranya Allah Ta'ala maha mengetahui, Tuhan maha melihat, Tuhan maha mendengar. Ada dalam sifat 20 yang wajib bagi Allah Ta'ala. Nah inggih. Lalu di sini bila mana si hamba akan mengerjakan adab-adab memang seorang hamba kepada Allah, inggih memang syaratnya, memang modalnya inya bertauhid. Kan si hamba taat akan suruhan Tuhan. Jar Tuhan sembahyang, hakun sembahyang. Jar Tuhan puasa, hakun puasa. Jar Tuhan jangan digawi ini perbuatan dosa kadawani manggawi.
seseorang tadi nang hakun manggawi ibadah, nang si hamba tadi bujur hamba hakun meninggalkan maksiat nang dilarang, itu memang orangnya bertauhid. Inggih, karena bahwasanya bila mana orangnya kada bertauhid itu ngalih beribadah kepada Allah. Orang nang kada bertauhid, nang kada kenal lawan sifat-sifatnya Allah, ngalih menjadi hamba nang sabujuran hamba, ngalih. Ya, nah inggih lalu napa? Orang nang bertauhid lah, orang nang kenal dengan Allah lah, nang kawa bujur-bujur menjadi seorang hamba yang kawa menggawi ibadah kepadanya, yang kawa meninggalkan maksiat kepada Allah. Dicontohkan 3 sifat di sini. Tuhan mengetahui, Tuhan melihat, Tuhan mendengar. Kata ulama ini 3 sifat adalah ngarannya inkisaf. Apa artinya? Nang senantiasa lawan kita. 3 sifat ini nang kada pernah pacul lawan kita, sifatnya Allah. Napa? Tuhan Maha mengetahui. Tuhan mengetahui kita itu senantiasa, kada baampihan, kada bakasudahan, mulai harian sampai wahini sampai akan datang, Tuhan mengetahui terus. Kemudian yang kedua napa? Tuhan Maha melihat. Melihatnya Tuhan lawan kita ini napa? Baampihankah? Kalau kowe nang kaya kita umpama sapahadangan melihat di kanan nang di kiri kada talihati, sapahadangan melihat nang di muka di belakang kada talihati. Tuhan macam itukah? Kada. Tuhan kada baampihan. Itu sifatnya yang kedua. Sifat yang ketiga yang kada pernah baampihan lawan si hamba adalah Maha mendengar. Tuhan mendengar terus. Kalau kowe misalnya amun saurangan Tuhan kada mendengar kah? Amunnya di dalam kalambu batukuk bantal pulang bepandir, Tuhan kada mendengar kah? Tetap mendengar senantiasa. Nah, lalu kita kalaunya kita kawa mengamalkan 3 sifat ini, insyaallah napa kita akan menjadi hamba nang bujur tadi. Insyaallah kalaunya kita kawa mengamalkan 3 sifat ini aja, contoh adalah kita akan menjadi hamba-hamba yang beradab lawan Allah Ta'ala. Kada wani kada sembahyang, Tuhan tahu. Inggih kada wani manggawi maksiat muntung, Tuhan mendengar. Inggih kada kawan wani maambil duhurang tangan, Tuhan melihat. Senantiasa pulang. Nah, kalau demikian pantaslah inggih seseorang tadi akan menjadi hamba nang beradab lawan Tuhan dengan mengamalkan contoh 3 sifat tadi. Nah, cemeta inggih mudahan kita kau mengamalkan deh. Nah, inggih mudahan kita kau mengamalkan yang mana Tuhan itu mengetahui terus lawan kita. Tuhan itu melihat terus lawan kita. Tuhan itu mendengari terus lawan kita. Nah, kan kita tahu sudah barataan sifat Tuhan Maha melihat, Tuhan Maha mendengar, Tuhan Maha mengetahui, alimun, sami'un, basirun. Tuhan nah sudah tahu, tinggal pengamalannya aja lagi. Ya kan? Inggih. Contoh sederhana kalau sudah kita kau mengamalkan nang melihat itu, nang mendengar itu napa? Kita rajin tayala inggih bahari sembahyang, lagi kakanak sembahyang, amunnya kalihatan kuitan kada orang ada sembahyang, itu contoh. Ya kan? Han. Inggih, cuman kada kalihatan kuitan hakulnya ada sembahyang. Nang 3 rakaat maghrib hakulnya jadi 2 rakaat saja. Ya kan? Kenapa tadi? Karena inya dianggapnya kada melihat. Nah, ini tak paling sudah. Tuhan melihat terus kita anggap di hati. Tuhan mendengar terus, Tuhan mengetahui terus. Insyaallah ibadah memang terkerjakan. Insyaallah maksiat kedua ni menggawi. Nah, inggih. Cuma tadi apa? Diamalkan. Nah, inggih. Nah, sudah. Dan lagi apa? Bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu berjanji memberi surga kepada hamba yang mengerjakan perintahnya lagi menjauhi larangannya. Tuhan berjanji. Yang gimana Tuhan itu napa? Sekali berjanji, innallaha la yukhliful mi'ad. Lah, Tuhan itu napa? Kada akan pernah, sesungguhnya Tuhan kada akan pernah menyalahi janjinya.
Kita aja disuruh menepati janji, masa Tuhan menyalahi? Ya Allah, nah jadi Tuhan berjanji. Nah, janji Tuhan apa? Memberikan surga, kenikmatan bagi orang yang mengerjakan perintahnya dan menjauhi larangan. Itu janji Tuhan lah. Ya leh, nah inggih. Makanya jar ulama apa? Seharusnya kita ini banyak tawakal, seharusnya kita ini banyak berserah diri, bercakut itu lawan Allah Ta'ala. Kenapa garang jadi lawan Tuhan? Karena Tuhan kada pernah menyalahi janji. Ada kita ini katuju bercakut bertawakal lawan manusia, lawan makhluk. Nang manusia ini katuju kada tepat janji, ya kan? Inggih, nah itu salahnya kita. Jika lawan Tuhan, Tuhan kada pernah mengingkari janji. Cuma kita lawan manusia, dia ingin lawan makhluknya, lawan usaha bertawakal, ya kah? Lawan harta bertawakal. Bisin harta nih kada bacari lagi selama 10 tahun kawa, misalnya 2 hari habis, ngapa dicuntan orang? Nyoba tawakal lawan makhluk bang harta. Aku bawa usaha ini kawa tupang makan saban hari, kawa cukupan tupang nukar pakaian dan sebagainya, kendaraan. Salin apa? Usahanya bangkrut, nyoba tawakal lawan usaha. Kan tadi selain daripada Allah itu bisa menyalahi janji. Pinanya aja pang bagus, pinanya aja pang inggih dipercaya, soalnya apa? Kada dipercaya. Cuma men Tuhan bang, Tuhan kada pernah mengingkari janjinya. Jar Tuhan, mun bertawakal wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh, ya Tuhan. Inggih mun bertawakal lawan aku niscaya aku cukupakan. Itu Tuhan, janji Tuhan ta. Bisa lah Tuhan menyalahi janjinya, menyalahi perkataannya? Kada pernah. Makanya gawi aja. Inggih suruhan Tuhan tadi, jar Tuhan bertawakal gawi, jar Tuhan menuntut ilmu gawi, ya le inggih jar Nabi jo man talabal ilma takaffalallahu birizqih. Inggih orang nang menuntut ilmu Allah Taala jamin rezekinya. Nah Allah kada pernah menyalahi janjinya, apa Rasulullah kada pernah berdusta. Itu nang dipercaya aturannya tah. Itu nang kita yakini, nang jangan sampai hati kita ragu-ragu. Ini kada amun sudah perkara akhirat kadang-kadang ragu-ragu. Inggih hendak beribadah, inggih aku mun beribadah kayaknya aja bisa kada makanan jar. Napa tadi? Karena sembahyang pulang zuhur tertinggalakan toko busia, ada orang datang ke toko. Inggih busia ada orang hendak belanja. Pas orang sembahyang kada jadinya, iya nang kadang sembahyang tuh zuhur mah kada hakun meninggalkan manut apa meninggalkan dulu. Ingat apa garang kalu inya percaya lawan manusia saat ditunggu mana ada. Inggih cuma kadang-kadang memang ada, kadang hanya hendak sembahyang datang orang itu pang cobaannya. Iya kan? Nah inggih hakun meninggalkan kabun sembahyang Jumat bulik. Ya kan? Hakun aja. Kenapa garang? Karena ini lawan Tuhan tawakalnya. Kada lawan kabun tuh. Ini kada ya le inggih di lakoni terus, ya le inggih di himati bener. Soalnya apa? Kada bagus juga pahumannya, ya kah? Nah inggih. Jadi kembalilah kita nang paling pas dah, nang paling bagus tawakalnya lawan Tuhan. Inggih kenapa garang? Karena Tuhan tuh kada pernah menyalahi janjinya, pasti sesuai dengan ucapannya. Kayak itu juga lawan Rasulullah kada pernah badusta. Nah itu yang kita perlu kita yakin akan. Inggih nah sedikit diubah lah perhatian kita. Kita ini banyak lawan makhluk tadi tawakalnya, banyak lawan makhluk berpegangnya, padahal makhluk ini nang kada daya upaya juga nang rancak salah terus. La al alam mutaghayyirun, ngaran alam itu berubah-ubah. Hari ini kulihan monjun membawai kawan sampai esok tolakan kada kulihan, itu rancak nang itu tak. Iya kan? Padahal luangnya di situ juga pak ulurannya nih. Ya kalau harinya sama aku pindah kada panas juga ataunya rame kayak Marian. Iya sekali beda toko membawa kawan nah pulang kada ada ulihan misalnya. Ini kenapa alam itu berubah. Maka kada maka jangan pusang memikirkan kerja kalau usah pusang itu pang makhluk nya kada tanto lain Tuhan, namun Tuhan pasti aja mudahan kita berpegang lawan Tuhan barataan lah, berpegang bertawakal kita lawan Allah, percaya lawan Allah, percaya lawan Rasulullah, itu nang kita andak di hati ya kan. Nah inggih aja kita berusaha, silakan berusaha, cuma ibadah jangan ditinggal.
ya kan? Ingin aja kita hendak mah urus anak bini, cuma menghadap Tuhan jangan ditinggal, ya kan? Nah macam itu. Ingin aja kan jadi masalah bosa, cuma ibadah jangan ditinggal. Waktu beribadah silahkan, ingin. Makanya ada di kitab itu pian di antara kita nih supaya kawa beribadah tuh rutin menuntut ilmunya kah pian nih. Yang mengajinya kah Quran, sembahyangnya kah, apanya kah, pianlah baca salawatnya kah di rumah di mana kah, hendak supaya kau rutin ditentukan waktunya. Ini waktu sagan membaca dalail, ini waktu sagan baca Al-Quran jam ini, misal imbah subuh baca dalail, misal imbah tang hari baca Quran, misal imbah maghrib baca Yasin, Tabarak, misal itu ditentukan. Ini supaya kita kawa rutin lah. Supaya kita kawa rutin. Nah jadi karena bila mana ada waktu auran sebagainya, ini waktu dalail nih, nang aur tadi kada kawa mengganggu. Macam itu, ditentukan. Amunnya kada ditentukan karena seapa kita hendak di mana ada kesempatan itu kada akan pernah rutin sedikit dia ada auran labar parai pulang. Nya kada ditentukan biarlah. Tentukan ini waktu untuk ilmu lah. Hari ini untuk ilmu, jam anu untuk ilmu aja sudah. Itu dulu anunya rangkaian acaranya hari A. Kayak kita bahari betulis bahari. Senin, betulis Selasa, Rabu, sampai saminggun betulis tuh kegiatan dah. Mulai imbah subuh, mulai bangun guring belum subuh betulis sudah. Bangun jam 4. Nya kan ada gawian tulisnya bangun jam 4. Karena mandi, sembahyang sunat, karena apa sembahyang subuh, hamba subuh baca dalail, kan baca dalail untuk ilmu, karena bulik makan apa sakulah. Nah kayak itu betulis bahari. Kenapa garang supaya kita menentukan kegiatan kita, gawian kita sesuai yang sudah direncanakan. Nah macam itu supaya kawa rutin. Namun kadang kayak itu pian kita sedikit aja tadi auran babar parai pulang menuntut ilmu. Sedikit aja auran parai pulang baca dalail. Kenapa tadi kada ditentukan? Nah nggih. Nah itu caranya. Nah sudah. Nah jadi kembali lah di Tuhan itu berjanji. Nah bahwasanya diberikannya surga lawan hambanya yang mengerjakan perintah dan menjauhi larangannya. Itu janji Tuhan. Jadi hamba nih gawiannya ibadah, si hamba gawiannya menjauhi maksiat kepada Allah. Nah pembalasan Tuhan janjinya surga. Itu janji Tuhan. Nah dan lagi berjanji menyiksa dengan api neraka atas yang meninggalkan perintahnya atau melanggar larangannya, maka tentulah si hamba yang beriman. Nah jadi apalagi pepalingannya dan dijanjikan Tuhan juga siksaan api neraka lawan siapa? Bagi orang yang meninggalkan perintahnya. Sama innal ladzina kafaru min ahli kitab wal musyrikin fi nari jahannam khalidina fiha. Yalah nah jadi karena itu janjinya Tuhan. Janjinya Tuhan. Walaupun lah Tuhan menjadikan penghuni surga, Tuhan menjadikan penghuninya api neraka, itu napa dengan berataan kehendaknya berataan. Cuma kita yakin tadi dengan janjinya bila mana orangnya bagus ke surga, bila mana orangnya kada bagus ke neraka. Ya jadi ulama si hamba masuk ke dalam surga dengan rahmatnya Allah, si hamba masuk dalam api neraka dengan adilnya Allah. Macam itu. Nah, lalu karena kita supaya jangan sampai karena kita etikat kita, keyakinan kita ke surga ke neraka itu ketentuan Tuhan nang kada kawa di ugah-ugah, nang kada kawa diusahai walaupun beribadah sebanyak-banyaknya mun Tuhan ke neraka. Nah kan kayak itu memang bujur ilmunya bujur cuy. Cuma gue semalam itu ngerti ilmunya ketinggian, amalnya kada ada. Ya kan? Nah ini memang bujur. Ini kan macam tadi apapun kehendak Tuhan kada kawa nang merubahnya. Ya itu bujur cuma ketinggian. Kenapa ketinggian? Karena amalnya kada ada.
Ya kan jakanya beramal beribadah banyak benar beramal beribadah ikhlas beramal beribadah lalu di hatinya jarnya biar aku beramal beribadah tetap nama masuk ke surga ada rahmatnya Allah. Nah pasta itu pasta. Kenapa ilmu lawan amal pas sebanding ini ilmunya aja tinggi amalnya kadada nang bepandir kisah nang ibadah kada masuk ke surga tadi inggih kenapa nang gawian maksiat kada masuk ke api neraka nang bepandir kada panyembahyang ya kan. Inggih nang bepandir apa gawiannya pangolir beribadah gawiannya orang maongot aja nah inggih lalu bepandir nang macam tadi iya ngarannya ilmunya ketinggian jadinya amalnya kadada dihurang aja ilmu nang macam tadi cuma amalnya ada beribadah orang seharian banyak beribadah orang malam beribadah cuma di hatinya napa jadinya ibadah kada menentuakan nang iyanya napa rahmatnya Allah taala juga itu nang pas hitungannya ilmu dan amal sesuai nah macam itu. Nah jadi kembali. Nah jadi itu bang sudah kita yakini lah. Nah jadi bila mana Tuhan menjadikan penghuni surga, memang janji Tuhan bagi orang nang taat ibadah. Tuhan menjadikan hasi hamba masuk api neraka, janji Tuhan bagi orang nang meninggalkan perintahnya. Ya itu ya sudah. Nah nggih. Nah kemudian maka tentulah si hamba yang beriman itu mengerjakan segala yang wajib atasnya seumpama mengaji sembahyang puasa dan menjauhkan segala maksiat dan tentulah ia turuti perjalanan orang baik-baik yang ada disebutannya di dalam pasal ini. Nah jasidin Allah jadilah seorang hamba tadi menjadi hamba nang bujur ngarannya. Hamba nang bujur napa garang maasi perintahnya Allah itu aja. Inggih hamba nang bujur napa maasi larangannya Allah tuh hamba nang bujur. Iya tadi jadi kita tadi di awal banyak kita ini mengaku hamba cuma kada sebujuran hamba. Nah coba kita melihat di TV. Ya lagi ada kisah kerajaan. Ada hambanya, arti hamba tuh pengaruhnya inggih apa bawahannya iya kah no kayak apa bajalan haji ini basungkuk ya lah inggih ada rajanya batunduk jangan mau cangang nah itu Tuhan itu contoh tuh itu contoh lawan manusia haji tah ya lah inggih nang istilahnya sebagai gambaran haji itulah nang sabujuran hamba inggih disuruhnya hamba nang tadi inggih disuruhnya istilah jakanya disuruhnya buka disuruhnya badiam, disuruhnya mati. Kenapa garang? Karena si hamba ini kadang memiliki apa-apa. Budak, ya kan? Hamba kadang memiliki apa-apa. Nah itu kita lawan Tuhan kayak itu juga seharusnya. Masih nang apa nang diperintah Tuhan. Hamba. Inggih masih apa nang dilarang oleh Tuhan. Hamba, Bang. Ya kan? Nah inggih kada baisin apa-apa kita walaupun ada nang di awak kita nih. Ya le enggi ada mata, ada talingnya, ada muntung, ada tangan batis cuma lain ampun kita hamba. Ada juga baisian harta benda banyak benar harta benda. Cuman apa? Kita hamba berarti siapa ampun Allah taala juga baratannya itu sebujuran hamba. Nah, itu buktinya tah. Nah, ini banyak bukti kita ini hamba napa kita minta lawan Tuhan. Ya kalau ingin kita minta lawan Tuhan, kita banyak hajat lawan Tuhan. Kenapa demikian? Kita berdoa karena kita hamba. Nah, cuma itu. Ingin jikanya seorang ini kada hamba, merasa hebat, merasa memiliki, kada bawa pintaan lagi lawan Tuhan. Ingin kada memohon lagi lawan Tuhan. Cuma kita ketika berdoa, makanya ketika orang berdoa, di antara hikmahnya, di antara rahasia ketika orang berdoa adalah menampakkan seseorang itu adalah hamba. Kan berdoa kita lah minta lawan Tuhan. Kan orang minta tuh napa? Taharap diminta. Orang nama minta tuh napa? Hina. Ya kan? Orang nama minta tuh hina, hamba pantas saja meminta. Ah, nyala inggih. Lawan Tuhan kita memang harus hina. Nang annal fakiru ilaika wal ghaniyu bikum. Nah, inggih. Ada perkataan ulama apa? Aku ini adalah fakir, cuma lawan pian ya Allah. Adapun lawan selain pian ulun sugih. Sugihnya kita napa? Bisin Allah taala. Nah eta. Inggih. Cuma kalau nyelawan Allah taala kita ini merasa fakir, merasa kada bisin apa-apa, buangi aja nang hibat-hibat di awak kita. Inggih bisin pangkat buangi aja.
Yang biasain kemuliaan buangi aja, kada mulia aja kita di hadapan Allah Taala. Cuma lawan selain Tuhan wal ghani kita ini apa sugih, ya kan? Nah sugih kita nih, ya engge jangan hina kita. Ya lain kenapa jadi sugih kita? Karena baisian Tuhan, baisian Allah Taala nang hebat. Nah, ya engge biarpun keadaan kita misalnya miskin, cuma kita baisian Tuhan nang sugih, tetap ya sugih aja. Nah, ya engge itu adab-adab kita seorang hamba di antaranya adalah berdoa tadi. Nah, engge mudahan kita jadi hamba nang sebenarnya hamba berataan kita inilah engge yang diakui Allah Taala sebagai hambanya nang bujur, nang gawiannya napa ibadah lawan Allah, gawiannya napa menjauhi segala maksiat kepada Allah. Amin Allahumma amin. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa-kesalahan kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ilmu yang manfaat dunia akhirat, dan mudah-mudahan kita berada diberikan ilmu taufik hidayah kau mengamalkan ilmu yang ada, dan mudah-mudahan diistiqamahkan dalam mengamalkannya, dan mudah-mudahan segala amal kebaikan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita hidup beriman sempurna dan mati beriman husnul khatimah, mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, masuk surga bi ghairi hisab bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan dikumpulkan oleh Allah bersama para aulianya. Amin Allahumma amin.